ດຶງອອກ. To fasten your seatbelt, insert the metal fitting into the buckle and pull the strap tightly. To release, simply lift the buckle. ໃນຫ້ອງໂດຍສານນີ້ປະກອບດ້ວຍປະຕູສຸກເສີນສີ່ປ່ອງ, ສອງປ່ອງຢູ່ທາງດ້ານໜ້າ ແລະ ອີກສອງປ່ອງຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງຂອງຫ້ອງໂດຍສານ. This aircraft has four emergency exits, two at the front and two at the rear. ສາຍເຮືອງແສງຢູ່ພື້ນທາງຍ່າງຈະບົ່ງບອກທາງອອກໄປຫາປະຕູສຸກເສີນ. In low light conditions, follow the illuminated escape path to the exits. ໃນກໍລະນີລົງສຸກເສີນໜ້ານ້ຳ, ເສື້ອຊູຊີບຢູ່ກ້ອງຕ່າງໜັງຂອງທາງ. ວິທີໃຊ້: ສວມເສື້ອຊູຊີບລົງທາງຫົວ, ສຸກຫົວສາຍຮັດແອວແລ້ວດຶງໃຫ້ແໜ້ນ. ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ເສື້ອຊູຊີບເບັງລົມໃນຂະນະຢູ່ໃນເຮືອບິນ. ດຶງແຖບສີແດງກ່ອນຈະອອກຈາກປະຕູສຸກເສີນ. ຖ້າຫາກລະບົບເບັງລົມໃຊ້ການບໍ່ໄດ້, ໃຫ້ເປົ່າທໍ່ສີແດງທີ່ຢູ່ດ້ານຂ້າງຂອງເສື້ອຊູຊີບ. ດອກໄຟຂອງເສື້ອຊູຊີບຈະຮຸ່ງເອງເມື່ອຢູ່ໃນນ້ຳ. In case of ditching, a life vest is located under your seat. Slip the life vest over your head. Secure the strap around your waist. Do not inflate the life vest inside the aircraft, and pull the red toggle to inflate just before leaving the aircraft. For additional inflation, blow into the mouthpiece. There is a light for attracting attention. ກະລຸນາເບິ່ງ ແລະ ອ່ານຄຳແນະນຳເພີ່ມຕື່ມທີ່ມີຢູ່ໃນຖົງຕ່າງໜັງເບື້ອງໜ້າຂອງທ່ານ. Please take a moment to review the safety instruction card in the seat pocket in front of you for additional details. ຖ້າຫາກທ່ານຕ້ອງການສິ່ງໃດສິ່ງໜຶ່ງຕື່ມລະຫວ່າງການເດີນທາງ, ກະລຸນາບີບປຸ່ມຢູ່ເທິງເພດານຊື່ບ່ອນນັ່ງຂອງທ່ານດ້ວຍ. Should you need assistance during the flight, please use the call button on the service panel above your head. ຂໍຂອບໃຈ ແລະ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ບັນດາທ່ານຈົ່ງເດີນທາງດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບທຸກປະການ. Thank you for your kindly attention, and please enjoy your flight with us.